Alors, la question est la suivante. Monsieur Fraser, Nova West, appuyé par Mme Lockhart, propose que le projet de loi C-3-11, loi modifiant la loi instituant des jours de fête légale, jour du souvenir, soit maintenant lu une troisième fois et adopté. Que tous ceux à ma droite qui a pris la motion veuillent bien se lever. Mr. Fraser, West Nova. Cinquième rangée à ma droite. Fraser, West Nova. Mrs. Jordan. Mrs. Jordan. Mr. Johari. Mr. Johari. Mr. Kung. Mr. Kung. Ms. Khalid. Ms. Khalid. Madame Lapointe. Madame Lapointe. Monsieur Lefebvre. Monsieur Lefebvre. Monsieur Lemieux. Monsieur Lemieux. Mr. Levitt. Mr. Levitt. Mrs. Lockhart. Mrs. Lockhart. Mr. Long. Mr. Long. Mr. Longfield. Mr. Longfield. Ms. Ludwig. Ms. Ludwig. Mr. Maloney. Mr. Maloney. Monsieur Massé, Avignon la Métis, Matane Matapédia. Monsieur Massé, Avignon, Métis, Matane, Matapédia. Mr. McCambridge. Mr. Cambridge. Mr. McDonald. Mr. McDonald. Mr. McLeod, Northwest Territories. McLeod, Northwest Territories. Mr. Morrissey. Mr. Morrissey. Madame Nassif. Madame Nassif. Ms. O'Connell. Ms. O'Connell. Mr. O'Regan. Mr. O'Regan. Mr. Peterson. Mr. Peterson. Mr. Picard. Monsieur Picard. Mr. Robillard. Monsieur Robillard. Mr. Rumi. Mr. Rumi. Ms. Sahota. Ms. Sahota. Mr. Saini. Mr. Saini. Monsieur Sanson. Monsieur Sanson. Mr. Sanga. Mr. Sanga. Mr. Sarai. Mr. Sarai. Mrs. Schultz. Mrs. Schultz. Monsieur Serré. Monsieur Serré. Madame Shanahan. Madame Shanahan. Mr. Sheehan. Mr. Sheehan. Mr. Sidhu, Mission Matsui, Fraser Canyon. Mr. Sidney Maswi, Fraser Canyon. Mr. Aria. Mr. Aria. Monsieur Ayoub. Mr. Ayoub. Mr. Badaway. Mr. Badaway. Mr. Bayless. Mr. Bayless. Mr. Chan. Mr. Chan. Mr. Bossio. Mr. Basio. Mr. Bertina. Mr. Bettina. Mr. Breton. Monsieur Breton. Mr. Chen. Mr. Chen. Mr. Bruson. Mr. Bruson. Mr. Moff. Mr. Moff. Ms. Dillon. Ms. Dillon. Mr. Dirio. Monsieur Diorio. Mr. Drouin. Monsieur Drouin. Ms. Tassi. Ms. Tassi. Ms. Zerowitz. Ms. Zerowitz. Mr. Assassi. Mr. Assassi. Mr. Khoury. Monsieur Khoury. Mr. Ellis. Mr. Ellis. Mr. Erskine Smith. Mr. Erskine Smith. Mr. Ailson. Mr. Ailson. Mr. Fergus. Monsieur Fergus. Mr. Finnegan. Mr. Finnegan. Mr. Fisher. Mr. Fisher. Mr. Fonseca. Mr. Fonseca. Mr. Fragiscados. Fragiscados. Mr. Fraser West Nova. Mr. Fraser Central. Sorry, Mr. Fraser Central Nova, yes. Mr. Fuhr. Mr. Fuhr. Mr. Gerritsen. Mr. Gerritsen. Mr. Greywall. Mr. Greywall. Mr. Hardy. Mr. Hardy. Mr. Graham. Monsieur Graham. Mr. Harvey. Mr. Harvey. Mr. Housefather. Mr. Housefather. Monsieur Yacono. Monsieur Yacono. Rangée à ma droite. Mr. Jesnevsky. Mr. Jesnevsky. Mr. Dollywall. Dollywall. Monsieur Shifke. Mr. Shifke. Ms. Goldsmith-Jones. Ms. Goldschmidt Mr. Jones. Fillmore. Mr. Fillmore. Mr. Algabra. Mr. Algabra. Mr. Corsi. Mr. De Courcy. Mr. Beach. Mr. Beach. Ms. Rudd. Ms. Rudd. Mr. Duguid. Mr. Duguid. Mr. Miller. Ville-Marie, le sud-ouest et le sud. Monsieur Miller, Ville-Marie, le sud-ouest et dessert. Mr. Lamoureux. Monsieur Lamoureux. Mrs. McCrimmon. Mrs. McCrimmon. Ms. Petitpas-Taylor. Mrs. Petit-Taylor. Mr. Vaughn. Mr. Vaughn. Mr. Mendocino. Mr. Mendocino. Mr. Blair. Mr. Blair. Monsieur Poisson. Monsieur Poisson. Ms. Hutchings. Ms. Hutchings. Ms. Young. Ms. Young. Mr. Pescasolido. Pesky Solido. Madame Mendez. Madame Mendez. Mr. Oliphant. Mr. Oliphant. Monsieur Dubourg. Monsieur Dubourg. Mr. Aldag. Mr. Aldag. Ms. Alislav. Ms. Alislav. Mr. Amos. Mr. Amos. Mr. Anand Sangri. Mr. Ananda Sangri. Monsieur Arsenault. Monsieur Arsenault. Rangée à ma droite. Mrs. Romanado. Mrs. Ramonado. Monsieur Lauson, Argenteuil, la Petite Monsieur Nation. Lausanne, Genteuil, la Petite Nation. Monsieur Rioux. Monsieur Rioux. Monsieur Lightbound. Monsieur Lightbound. Mr. Holland. Mr. Holland. Mr. Casey Charlottetown. Mr. Casey Charlottetown. Mr. Leslie. Mr. Leslie. Ms. Gould. Ms. Gould. Ms. Monsef. Ms. Monsef. Monsieur Rodriguez. Monsieur Rodriguez. Mr. Sohi. Mr. Soey. Ms. Duncan and Topico North. Ms. Duncan and Tobico North. Monsieur Duclos. Monsieur Duclos. Ms. Kara. Ms. Kara. Mrs. Cesar Chavan. Mrs. Caesar Savant. Mr. Cormier. Monsieur Cormier. Mr. Wilkinson. Mr. Wilkinson. Mr. Lemetti. Mr. Lemedy. Mr. Cusner. Mr. Cusner. Ms. Jones. Ms. Jones. Mr. Bagnall. Mr. Bagnall. Mr. Paradis. Monsieur Paradis. Mr. McGinty. Mr. McGinty. Mr. Scarpelegia. Mr. Scarpelegia. Première rangée à ma droite. Mr. Hare. Mr. Hare. Ms. Qualtrough. Ms. Qualtrough. Mr. Sargent. Mr. Sargent. Mr. Goodale. Mr. Goodell. Madame Joly. Madame Joly. Monsieur Champagne. Monsieur Champagne. Ms. Freeland. Ms. Freeland. Monsieur Leblanc. Monsieur Leblanc. Ms. Chager. Ms. Chager. Monsieur Trudeau. Monsieur Trudeau. Mr. Morneau. Mr. Morneau. Mr. Bryson. Mr. Bryson. Ms. Wilson-Raybould. Ms. Wilson-Raybould. Madame Leboutillier. Madame Le Boutillier. Madame Bibot. Madame Bibo. Mr. Hussein. Mr. Hussein. Ms. McKenna. Ms. McKenna. Ms. Haidu. Ms. Haidu. Ms. Bennett. Ms. Bennett. Ms. Mahaichuk. Ms. Mahaichuk. Mr. Casey Cumberland Colchester. Mr. Casey Cumberland Colchester. Mr. Easter. Mr. Easter. Ms. Fry. Ms. Fry. Mr. McKay. Mr. McKay. Ceux à ma gauche qui a pris la motion veuillent bien se lever. Cinquième rangée. Mrs. Zaid. Mrs. Zaid. Mr. Rota. Mr. Rhoda. Madame Fortier. Madame Fortier. Ms. Ing. Ms. Ing. Mr. Tutu. Mr. Tutu. Mr. Nader. Mr. Nader. Monsieur Plamondon. Monsieur Plamondon. Monsieur Sainte-Marie. Monsieur Sainte-Marie. Monsieur Marcil. Monsieur Marcil. Monsieur Thériault. Monsieur Thériault. Monsieur Beaulieu. Monsieur Beaulieu. Monsieur Barcelou Duval. Barcelou Duval. Madame Gill. Madame Gill. Monsieur Boudria. Monsieur Baudrillard. Ms. May, Saanich Gulf Islands. Ms. May Sandwich. Rangée à ma gauche. Monsieur Vandal. Monsieur Vandal. Ms. Vandenbeld. Ms. Vandenbelt. Monsieur Généreux. Monsieur Généreux. Mr. Zimmer. Mr. Zimmer. Mr. Weir. Mr. Weir.
Mr. Stetsky. Mr. Stetsky. Mr. Cannings. Mr. Canning. Mr. McGregor. Mr. McGregor. Blaney, North Island Powell River. Ms. Blaney, North Island Powell River. Ms. Hardcastle. Ms. Hardcastle. Madame Hughes. Madame Hughes. Troisième rangée à ma gauche. Mr. Spengeman. Mr. Spengeman. Mr. Tabera. Mr. Barra. Mr. Tan. Mr. Tan. Mr. Stewart. Mr. Stewart. Mr. Duval. Mr. Duval. Monsieur Aubin. Monsieur Aubin. Monsieur Nantel. Monsieur Nantel. Ms. Malcolmson. Ms. Malcolmson. Monsieur Saganash. Monsieur Saganache. Ms. Ramsey. Ms. Ramsey. Madame Sans Souci. Madame Sans Souci. Monsieur Choquette. Monsieur Choquette. Madame Trudel. Madame Trudel. Deuxième rangée à ma gauche. Ms. Sidhu, Brampton South. Ms. Sidhu Rampton South. Mr. Sorbera. Mr. Sorbara. Ms. Ledoux. Ms. Gladue. Mr. Strahl. Mr. Straw. Mr. Garrison. Mr. Garrison. Madame Boutin-Sweet. Madame Boutin-Sweet. Ms. Matheson. Ms. Matheson. Monsieur Dubé. Monsieur Dubé. Madame Quash. Madame Quash. Monsieur Dussault. Monsieur Dussault. Mr. Blakey. Mr. Blakey. Madame Moore. Madame Moore. Première rangée à ma gauche. Mr. Nicholson. Mr. Nicholson. Ms. Leach. Ms. Leach. Madame Brosseau. Madame Brosseau. Mr. Massey, Windsor West. Mr. Massey, Windsor West. Tout ça à ma droite qui s'oppose à la motion va bien se lever. Cinquième rangée. Quatrième rangée à ma droite. Troisième rangée à ma droite. Deuxième rangée à ma droite. Première rangée à ma droite. Que tout ça à ma gauche qui s'oppose à la motion va bien se lever. Cinquième rangée. Mr. Stanton. Mr. Stanton. Ms. Harder. Ms. Harder. Mr. General. Mr. General. Mr. Kelly. Mr. Kelly. Mr. Kitchen. Mr. Kitchen. Mr. Kimmich. Mr. Kimmich. Mr. Macaulay, Edmonton West. Mr. Macaulay, Edmonton West. Mr. Leipert. Mr. Leipert. Mr. Soroya. Mr. Soroya. Mr. Schmale. Mr. Schmale. Mr. Shields. Mr. Shields. Mrs. Stubbs. Mrs. Stubbs. Mr. Vierson. Mr. Vierson. Mrs. Wagenthal. Mrs. Wagenthal. Mr. Waugh. Mr. Waugh. Mr. Weber. Mr. Weber. Mr. Motts. Mr. Motts. Mr. Benson. Mr. Benson. Mrs. Kuzi. Mrs. Cousy. Rangée à ma gauche. Mr. Lake. Mr. Lake. Mr. Shipley. Mr. Shipley. Mr. Van Kesteren. Van Kesteren. Mr. Hobach. Mr. Hobach. Mr. Lobb. Mr. Lobb. Mr. Richards. Mr. Richards. Mr. Sopak. Mr. Sopak. Mr. McGuire. Mr. McGuire. Mr. Yerdega. Mr. Yurdega. Mr. Falk. Mr. Falk. Mr. Barlow. Mr. Barlow. Mr. Arnold. Mr. Arnold. Mr. Iglinski. Mr. Iglinski. Mr. Berthold. Mr. Berthold. Mr. Cooper. Mr. Cooper. Mr. Diot. Mr. Diot. Mr. Jennis. Mr. Jennis. Troisième rangée à ma gauche. Mr. Lauzon, Stormont Dundas, South Glengarry. Mr. Lozon, Stormont Dundas, South Glengarry. Mr. Lukitsky. Mr. Lukitsky. Mr. Trost. Mr. Trost. Mr. Albrecht. Mr. Albrecht. Mr. Paulus. Mr. Paulus. Mr. Carey. Mr. Carey. Mr. Mackenzie. Mr. Mackenzie. Mr. Sweet. Mr. Sweet. Mr. Abultaif. Mr. Abultaif. Mr. Reed. Mr. Reed. Mr. Warwa. Mr. Warwa. Mr. McColman. Mr. McColman. Mr. Calkins. Mr. Calkins. Mr. Gourde. Mr. Gould. Rangée à ma gauche. Mr. Tilson. Mr. Tilson. Mr. Doherty. Mr. Doherty. Mr. Clark. Mr. Clark. Mrs. Block. Mrs. Block. Mr. Bazan. Mr. Bazan. Mrs. McLeod, Kamloops, Thompson, Caribou. Mrs. McLeod, Kamloops, Thompson, Caribou. Mr. Warwa. Mr. Workington. Mr. Workington. Mr. Brown. Mr. Brown. Mrs. Vecchio. Mrs. Vecchio. Mr. Deltel. Mr. Deltel. Mrs. Wong. Mrs. Wong. Mr. Broussard. Mr. Broussard. Mr. Sorensen. Mr. Sorensen. Range, Mr. Bullris. Monsieur Boulris. première rangée à ma gauche. Ms. Finley. Ms. Finley. Ms. Rempel. Ms. Rempel. Ms. Leach. Ms. Leach. Mr. O'Toole. Mr. O'Toole. Ms. Bergen. Ms. Bergen. Mr. Shear. Mr. Shear. Ms. Ambrose. Ms. Ambrose. Mr. Bernier. Mr. Bernier. Mr. Chong. Mr. Chong. Mr. Ritz. Mr. Ritz. Mr. Anderson. Mr. Anderson. Mr. Van Loan. Mr. Van Loan. Les Daschlager se lèvent avec un appel au règlement. Oui, je m'en excuse, Monsieur le Président. J'ai oublié de faire mon travail. J'ai oublié de demander à la première rangée de se lever. Alors, je demande la permission, s'il vous plaît, pour la première rangée du Parti néo-démocratique de pouvoir voter sur ce projet de loi, en faveur de ce projet de loi. Ne fonctionne pas. There's no translation. There's no interpretation. Il ne semble pas y avoir d'interprétation. À l'honorabilité de répéter, mais d'abord, je dois déterminer que l'interprétation fonctionne. Is the interpretation working? L'interprétation fonctionne? OK. L'honorabilité d'Aschlager. Oui, c'est un peu gênant, Monsieur le Président, parce que je dois m'excuser une deuxième fois. J'ai oublié d'indiquer à la première rangée que c'était leur tour de voter. Alors, je demanderai la permission, s'il vous plaît, pour la première rangée du nouveau Parti démocratique de voter pour ce projet de loi. Is it unanimous consent? A-t-on le consentement unanime de la Chambre? Entendu.
Monsieur Mulcair. My coach. Monsieur Mulcair. Mr. Rankin. Mr. Rankin. Mr. Christopherson. Mr. Christopherson. I think you're covered. Nick, you voted at least once. I'm going to ask a member for Simcoe. Je demanderai à l'honorable député de Simcoe Grey d'éclaircir la façon dont il souhaite se prononcer. Contrary. Contrary, thank you. Yeas pour 205, 205. Nays contre 76, 76. Déclare la motion adoptée. Third reading of this bill pour la nature de ce projet de loi. Pursuant to order made on Tuesday, May 3rd.